Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Fa'a fetai I le atua le na tatou tupu ai I na uana lo fafua ya te I tatou umanei Ia pepese, Alleluia faafetai. Ia pepese, Alleluia faafetai. Faafetai ilonalo. Le na fio mai lunga. Le ua faima faapaolo. Ai le pua puanga. Ia pepese. Alleluia faafetai. Ia pepese. Alleluia faafetai. Faafetai le anganga. Le fesoasoani mai. E manui ai talo sanga. A toa uma mea e fai. Ia pepese. Alleluia faafetai. Ia pepese. Alleluia faafetai. Vi ia le tupu. Vi ia le ali. Vi ia le atua. Alleluia. Sili ese oe, matautia oe, o fofongia oe. Alleluia, Jehova le atua au, Jehova le atua saloma. O le file mu, Jehova sikenu. Jehova Adonai, hallelujah. Jehova Eloi, hallelujah, le atua matautia. Vi ia oe le atua o le fuafuanga. Hallelujah, Jehova nisi o le atua oe le li o le taritama, le taripupuni o lau whanau. Hallelujah, Jehova Rafa, Jehova le whamaro longa. Hallelujah, Jehova sikenu, Jehova, hallelujah. Hallelujah, e matautia lava oe. Hallelujah, mato. Ia ile nei tae au whaapale o ile vi inga. Le atua siri ese, le atua osi whiangainga malau whanau. Hallelujah, e vi ia lo sua whalo mato watua. Hallelujah, na eta ima mato uto tonu le pouri uli ma le tangata oti sa mato io mato utu unga mau. A o le atua whaiva venga oe o le atua na e whailo mai ala ia keriso i Yesu le manu malo i le toe tu mai le tunga mau. E whape na fo i le li o na toe tutu o i la tau o e vava i atu i ate oe ma le whamaulalo. Hallelujah, mangalu e nga uma e whatino a wale li e le ava ma le mingao i la wafio ma le loto salamo. Mato iaile nei tae au. Whapeane, ma le anganga wha maura lo ia tūma watu ia te oele vi inga le wha manu ma le wha ane tanga. Ona o Yesu. Ia whaftai tere tama. Tai mātou iai fo ili nei fo i so onga le mātou por kalame na umaua maili tai au mātang o fio le malosi ma le olo fau.
ia mātou whaftai atu le li ia te oelo mātou atua, le tupu o le atua o le file mu o le atua oe le ia o le saolotonga, ma le atua whai vāwenga oe, le atua o le langi ma le lalo langi wala au I lau fio, so ni mai e le polkala mea lau whanau, lo tō whātai o mātou maua le li ie, le nei tae au e whaupopo I aso lo mātou wola, fisoa ni mai le whasoa le li ie ilunga upenga ta whailangi le iso mātou malosi, au mātou wala au ani leina o ani upu wala o fionga pa ia mātou te wha malosi ai, a wale nei tae au ia bea le li ie o le polokalame le li ie mātou whasoa tu ai tu atu le li ie mpasi atu le afi o le nganga pa ia. Ia o mātou tu a oi ma o mātou a inga maso se tasi lunga upenga ta whailangi ia I lau whaamanu ianga. Uma se bea mātou te whaia fo I le vi inga ia te oile whaatau wa amane lea o ngā ia te I mātou whaamangalo lau o auna le tangata ngasala. Whaamangalo o tangata anga le leile a inga mai peresepa I tipe ria o ta pena ato mo tu mwhaiva I le nei aso. Tole mo le aulo ina I lo wanga le ainga I upenga ta whailangi, le anga I atu le whanewhainga luenga, ma le foi mai foi o nisi whaamanu ia, nisi foi o le whale ia I lo manu ia ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. Ia. Whatalo whale ainga le whatotua le suafa manu malo Iesu ke urisolo tātou wali, ele I lava seisingo o umwhai on tātou aleanga o tātou pi ioa, whai o tātou mawhatufutu whatasi lea taimi ma lea taimi pau alo le suafa. Suafa o tātou manu iai, suafa o toi whatuina I tātou na ie uoti. Le suafa ua, ma whai ai o tātou vivi o nā toi maua ni I whamurianga mani mea lolo tātou te wala aua le suafa o le li I polo kalame o mai se aua sa tātou oti e pe on tāti tia o iwi ma mango fo mai ai eskie. Ia le moto e tai mai tātou, ia vi ia le li. Ia. Ngata mai whasoa I le matau, I le lua a mo timo te umta upe tō. Alfa I pue ono le whapea mai ele se whato a lotu. Nei whawheteina lona loto. Ona pa ule o ia I le whasala a le ti apolo. Haleluia, mataulia e pia tala whai ue te ai tele le meli te ua e pua. Ngai whapea nā tangata wai whato a lotu. Tangata o saulo o whamanuia lona o langa. Ai whato a ele I o lona o langa I se me tau se tau tua. Ele I o lona o langa I se me tau sioni matua. Ele I o se o langa I lwaba ai atu e alo e tautua ele nu uma me sa iai. Mea sa amata me sa practice mai o tātou o langa. Tātou tonu mai fu I la o whai tātou matai o ainga I ele o se mea leanga. Ale lule whai o e matai sa I e whai matai no o Israel o matai na e o oilo matai. O matai na e whaatonu tonu whola o oilo matai. Na e o mai lole ua whaamanu ia maile atua I a te oe pe ona e su e atu sa atu spa ia ma e sau e whaifi au. E te sau fo e whaifi au te vai atu I whaamanu ianga are atu a. Langa o mea uma e toi anga I mai ele upua le atua e au tala oe pe sa e lo a inga. Haleluia, e ui mai ele upua le atua langa o mea ngā e te tauna tātou iai. Sa tātou mativa. Sa tātou le tāngo lima, sa tātou iai le nu pe sa tātou iai se nu ese o le nu sa tātou polonga ai, e mo I le polonga sa moa, aia, e iai mea sa tātou te polonga a pe a tātou I le tino, tātou te ola polonga pe a tātou I le tino, ai se I vanga na ua tātou se e mai ula ina tele la uawa I atu, I le ano no e fita uli ma whainga ta awa e talia Iesu, a olo I ai pea le sua malie lolo le matango fia loto lautele o whaamanu ianga le atua tātou te hasa-hasai. Ia mai lole le whai pule e fitu e te tau ona ia longo le leia o ia I ola e latou o I tua ne upule ngaina o ia mapa ui le mai leia le te apu. Tauna longo le leia o I tangata I tua.
whawhiana longo le la fo tena tue le nofo nofo. Hallelujah. Ana e tau nu wa ngā luenga e wa me wa ai mo ia i tato ai pe whawhiana tau si oe. Ia uma en tau si le nu wa i el te mea toi alai tau si mai oe le nu au mai mea ai ele kalesia. Ele whapela la a olu au ai ale le tau si ngō tātou aia. Whaisau whainga i a te oe. Hallelujah. Whaisau whainga i a te. Hallelujah. Whaisau whainga i a te. Ina i am whai ono o tātou. Ola i o tātou lima. Tātou tutu watu e whaau ngā ai. Lea o onga sa tātou iai o e whai popo. O e tae mai mea tā fuafi. Whai whawhie. O e ta pena mai sua vai. Whai tau. Whai mailu au. O a mea umai na ngata fo leo lea lu uta ilma o manga. E te tau un tātou ilo tātou ngā lulue i o tātou lima. Hallelujah. Se i o ina o maile e ka lesia wapea mai. Malia lau sunga. A ue ti toi aluinga utare ma umanga. A fia alua e ta whao e ma. A ue ti toi ale whese ngaluinga le ua. Wai limo le ka lesia le whainga o lau umanga. Se le mana ia e whao sofia e le atua loto o tangata. Pea wai atu le lasina fia e le atua. Whatu pola atu loto e le umaino whono whalewai mai. Ola e te aluinga lu e vi ia leli. Malaua o ngā sa. Aisea. Ona mea nalanga sa e a matona e ola mai ai lefa mai ai. E te tau ona ia longo le leia o ia i la te i lato oitua. A ola ina wa i tangata la isi e kalesia inke o a po mai lau e kalesia pesona. Mana ia te le whataita inga le whaifi aule. Whataita inga. A o ongo wa tangata le whai ia pau. Hallelujah. Ia whai o ia ma wha o ato tatou te tau atu iai. Ia na vi ia le atua le tala le apo le whai o ia ma whataita inga. Wha o ako. Mea umara ino aile. Ia matau le la o mea umai to tonu o le no umale a ai. O mea umai e tatou te oi whai e whataita inga le lei. Aile na tatou no whanofo whai tau tu spai. Waile se vi ia le li. Praise God. Ia nei upuleanga ina. Hallelujah. O ia mapa ile mai le ia le te apolo wa a whapea tu tangata. So le kowa ali se whaifi au. O le lai kiki ali ele alu e. Whaise whi au. E mafona ele alu whaifi au. E te le whaise whi au alo to mamano tina. O le a whawhi na arsa ringa arsa lamo. Ele ai o le ngaluenga o le whaatua tua ma ngaluenga o le whaolaina. Ma ngaluenga tātou te whaatino ina. Ia na ma aile o le karesia e selmanai. Vai o le whai e tātou. Di ia leli. Hallelujah. Ia ate ile ua te ilin tala ia ate e oso ilo wita ia ua upuleanga ina nga lue nga le atua ia na pa ule o tātou ua malo malti a polo i o tātou mafofo. A to alua fo ia e na nofo nofo to alua. Ia i fo inga lue nga i ftau i maltina. Te le ortina ia pe o le ola o lo wharupenga na o le ola. Ni ia leli o umanta pena e le atua e tupu ai maola aile. Whaamanuianga o le kalesia malosi mo le kalesia o le ata o le kalesia le atua ortina. Ia e ola le kalesia. Praise God. E to tōma e le atua ilunga le ola ilunga le whaato anga le a le atua. Fia sisila mai le atua ilana whaato anga polana e kalesia. O ka le ola ma le aule lei. Whaipue valu. O ti akono foi ia whapea ona whaato ina i lato. E le whaangutu lua. E le fia inu waina e tele. E le nau i oloa. Ia lea. Ti akono. Ni ia leli. Praise God. E ia whaato ina. O le mea whaato ina ia tangata matua. Whai o ia ma tangata matua i tono le kalesia o ani whaato. Ia tumena. Me foi mele va pena pe o ie ha se na o to filti a ko o yo tangata matua ele angara ta o fa to ina va tangata matua ia ai e tele lo ile fa tangata matua tele lo fa se bia hallelujah praise God ia le siva ngale sau ia whapea ona whaato ina i lātou. E le whaangutu lua,
ia talanoa e se talafai o le e se talafai o mo bol fa ngutu lua tele ata tu e fa pena so i fu mo le ola e se le kala fai o le asa ui e se fai kala akala mo ngi am le fa o la e tele te e so so ni fa o pe fa i sa utala i me la me na o le fa o le e sa u e e fa puru sala la o me o fa ngutu lua e se tala no lo tala no i martangata e se tala la u fai o ana tongia talofa faftai mo fa talofa ia malo le talo ia malo fo il finau ia le anga le anga mai nei taiao haleluya ele fia inu waina e tele ele na unau i oloa ia berana pe ole inu lau ava ole ava le sa mo fa malo si e lo tipo ia ai le o se inu nga ava fa pe alu ele tim fa pe fa in kau vanga i nga ava fa pe na tangata wo fa kau vanga i nga ava ele o nga ele ai asi o nga i se ava pe ale woina ai ona o over tele inu ano po o tu o i no se si va nga si me o ilo e no e manu mi ia ua tele lana i o le wina lai facing a serious scale le wina ale ava sa mo matua mama o ale se le ava sa mo a pe no fa ole la au sa filo ia malo sa mo ia le mi fa e inu o walo lo se ma i lo tino e mi se fo ia unga luenga e lo se me va pe fa i se inga o lo la tota o file upo le fatotua salilo ile loto fuate ifo ua mama to saun ia le fa ngotu lua ele fia inu wina tele ele na una i oloa nia ona i kupema mo tiakono awole na una i ile oloa ia wape o tangata ia na una i oloa me fa pe pe o tatou pe a tatou na o tatou te na o lo le fatou nunga le altus pa ia mo tatou ina ia o tatou tupu mo le file mo le fifi o tatou te na te o lo never pe fa pe le isa ku pe le isa wa fa so mai pe la to o tu il fa so hallelujah e o ve nei mata fa le mal nei ainga ia sa tu pe le si la fia ele tu a fa so la tu pe na la o la ilistangata po la tu pe fo na fa tele ilistangata fa le titi o si la fia ele tu me uma tatou te nga lu e lunga na nga lu o tila Stanley talofa la malo talo fa malo tu le inga o le fa tu e le nga me le jaiao ia fa mu ia le to le wo mo fa po sfulu ia le foi puiva o lo la to mo ti mo te ta po tolu te wo mo tu o nga luenga mo le au foi nga luenga le tu nga luenga tala fe nga i mo le au foi nga luenga le tu ni si o apo inga le apostolo mo ta to foi fi au se o la vai ti akono yo wa o hallelujah yo eta i tu tonu le o fa malo si mai a o ila to foi iba foi puiva o lo la to o file upo le fato to salilo ile loto fuati e fo ua mama le upo le fato to salilo ma te ria sale isi fato to e maua ile tau singa tu la fono ai tau si al tu la fono e te le isi fato to but once ke o lo le meta o le fato to ua e tu le meta o le fa o tanga ale se fato tu ele fia mai le tu tu la fono e sa tau si me uma ke aru fa kingo hallelujah o me te tu i lo fato tu e te tu i lo talitonu hallelujah praise God e te tu i lo talitonu fato tu e te tu i lo talitonu e ta uami o tonu ina e pe o aperam alu le nu o te fasino ia te na alu le aperam ele lo e aperam a me umana falongo aperam le si ufo ma feta la mai o le atu e to to nia e to to noa
e fi fa le tonu sa ia ile amatanga ngā ruenga apera me fa pena lama I tato aya sa tau mau pea le loto apera mo I le na bala au mai ia te ia ia te ue atu ngā ruenga lista ngata mano ngā ruenga le tangata mano ngā ruenga le tangata wala na ia lulo fo ile mana ia lo wale fata I ta ia ai au e te aru e tau whai e fosi ia le kalesi au ma fosi ai le o se mea le tau ta I ta ia ilau e kalesi e se fo ia le fo linga o le lata ngata ma le whainga o le kalesi amen amen ma le whainga o le porokalame le atu ai whai pe o me o whai mai le atu e wha porokalame I le kalesi au I lato fo ia mua ona toftofoina o I lato ona lato whai ai lea o le whaiva o le tiakono. Ina ua le mata ule ngaina. O le tiakono, afia tiakono. E tau toftofoina. Ia le tiakono. Ia mata ule le o tato e toftofo le atu e toftofo. Nei te ua tango toftofo le tiakono ele isi toftofo ape. Alo tato tilo ile o langa le ua whai atu ia o le ua e tiakono. Ia ta pena whaile whaivo le tiakono whatoi ina ma ngā ruenga le lei I o ngā ruenga. Ai ala tu lai no whanofo. E lea I lau o le toftofo ana. O le whai atu e o e whai mea ala tu tiakono no whanofo. Ala e whaoso whai e ta maiti ngā ruenga ai no whanofo le tiakono po lai. Ai le einu le tia le. Hallelujah. Ale tiakono. Ala e ngā ruru e maita maiti. E I whaivo le tiakono. Awhai ato o lea taimi a ele e sa ueliti akono. E whapena toftofo ina lo tato uolanga. E whatu lo lea mea e. Ai, sorry, whawhea langa whai. Mana tu arta mai titi sa maa mai. Sai ia maa uana sau. Hallelujah. Sau aina si o asabe. Tuatanga loa, talofa. Tuatangaloa ia whamanuia le atua I le angai mai nei tae au. Io e se mana ia I o le tatou tilo ma le sila ne tatou I lo tofo ina o le tangata. O lo whai atu la I le ingoa. Pena o le moe amale ai le whai se mea ai. O le teimi o le fuata. Ka mai ave fresca ko mua se e mo tama ele se ko falo tama ele se ko sole ole to I laloia ole to I laloia ole talia tangata ai ala uma so ai fa mai ele se to pe ale I ala se to I ele ia ni fa fio le ele ai ani fa fia o le onga esele le tauwa lea e maua I eto a te fisili po I ona mātua ma ai leo langa tamaititi e sola e se ma mātua tamaititi e le whaia e whapea peta sila na whaisaka ai sola haru ai isi a inga ai le ai mātua le fai mai el tuspa ia lea. A oila tofu ia mua ona tofu ino le tiakono lea. Tiakono lea tano mai ai. Praise God. A oila tofu ia mua ona tofu ina oila to. Ona tatou faia. Ona latou faia ai lea o le faiva o le tiakono. Ina ua le mata uleanga ina. No winga taimi umae. Te vai e pe o lau ki a kongo le e a kunga e se ale mea le ke vai o ina e te lo ina o tofu. Whatalova mea bau tarsanga talofa I le ngai mai nei ta iao. Whamuni atu le atua I lau whainga talo ma lau whainga talo sanga ia po lau maftanga talo fo ni ta po o e sa unifo e anga I atu le ngā ruenga tiu ma whaiva. Ia whaamanu ia atu le atua nei tae au. Ia I le anga le leilunga le ala. Sau le ala I le mano le toto le tamai maa moe o Iesu Keriso. Ia vi ia le li.
Pe ole tato o mai le o umana e tofia le ua e ti akono tato ti akono le ua la kulisa ti akono so to fa ti akono ia na e vai lo la ia le a mata le fa mai ia mo tof to foina le tato baba ai ole le ia o ti akono pa ie ai ole le ko inga ki akono fa pe o mana ia fo e ti lo ma taulau ki ma taula ia la ua e te tilo le whaiwala ti a kono o ia le whaanga io inga, whaanga io ia to tonu ole. O le loto i whale ma me whaile kālesia. Ato e mara lo se ti a kono fa fine sol. Hallelujah. Ti a kono ti nā sol, le to telo ti a kono ti nā mato e kālesia. A ole mara lo si. A ole whai mele leo na iti nā. I ia ti nā e. Fai yanga ya ele mate ele fai mele le yo istina ele fa pe fai yanga fa pe saudis le mo fa ta ia tu ia te ia ti a kono tina na sauna le bebesi o bala oksau fai yanga tele o yo mo fai yanga o ma ya apena antal no atu ia ua o lo teimi ua tofo ina a matau le tatitu le iei. Le a te ua sau o to e saula le tofonga matau le tofonga tangata le tofo ina e sisi. Na le lua tangata e whaile whaaso songa ma le tofonga e whaaso songa i satani i a te oe te ola pe whaamanvale. A le tofo ina o e tofo oe le atu e me sisili ona le lei. Po e tu mau po e whale tonu whaftai tarusanga mole. Hallelujah. Ia mole fatalo falnei ta au fo i mole fa malo si au vi ia le li talo va Anthony tano masa talo fatu le inga le mai tutuila America Samoa brother tano masa in family if amni atuli atu i tutu favor nei ta au anga le li ia wale tato te taimi fatasi ia o se vai inga na fa o mai vai pule es fu mal tasi o fa fine foi ia fa pe lava ona fa matua fa fine ilato eleni fa atua upua a ia matala ia fa maoni i mea umalava ngalu ngale atua ia foi fa fine a naitina ia vi ele li matau ti a kono to mala vo ti a kono multina ale foi tu au mai foi mal fa malo si au a foi ole o to maya o fortina ni ia le li foi fi au to mai foi fi au tina e pe ia ole matai a matai ali e fale tu ole tina ole ali foi le tina e ta ole fale tu pe o io tu la fale polonali io tu la fale io le tausi Hallelujah ia ona tolono vinga o ia fu tu la fale au fu tautala fa tu la fale taimi fa ia ile poto ngatina apena fo ia umanga ia me umo fa pena vi ia leli o ti akono ia taitasi o fine foi ia fa pela bona fa matua fa fine ilato ini matua atu lia tawili uli talofa lava malo le soifua malo le angai mai talofa po angai mai Amerika po angai mai Hawaii ia fa talofa le nei tai au fa manu atu le atua ile angai mai malo talo mi ia leli o fa fine foi ia fa pela lava ona fa matua fa fine o le fa fine fa matua fine o fine matua lona fa matua fa fine la esa ua le upu fa matua fa longa le fa fine ua matua na alana fa fine na alana io ya o ina le leia mai lona inga le ngata ina o ina e lon to lua o ina fo e lon tina lon ma ia po hallelujah tina o lona tane vi ia le ile o tato ua ai atu ia hallelujah e ta tauiti a kono fa pena i fa fine ia fa pela va no fa matua fine ilato eleni fa tua upua hale pe no fa tua upua e ser kala ngoi mo fa tua upua upu e fai mai kua
Haleluia. E se tala la fe mai tua, e se tala le ala tu na la tu mai I ala tu e se tala la ua alu fai tua. Ia leli. Ia mata ala ia fa maoni mea umalama mata ala fa maoni se mana io la mo io le sabari mata ala. Yeah. Ia e lo mea ngai mei fitau li tono si au whanau, ia e lo fo ia le tamamatua ma le teine la ititi. Ia e lo ia e matala i tamaiti nei vai tau. Haleluia, e matala i lo uto olua. Ia faifo i sautala i lo uto olua, awa la vea le pole o e lo uto olua. Ma me te le tau la noa i lo uto olua. Ne e tau la tala noa. Haleluia. E te tauna e tala noa i lo uto olua e le se. O le lua a venga osi osi, o le lua a vala a wina tutu fatasi ma le tolua. Le tama i lon tolua e whapena fo i tolua i le tama. So ia e tama ula vale i whapena. Whaftai Julieta mo le whasoa, whaftai tele lava i ale li. Wai upasu malua ti akono ia ta itasi malana vahe to atasi. Ti akono, i le utato watu le mea tasi o le ava. O asola oka. Umaku le ava, waku le ava, ina ua etalia Yesu. O le whatonunga le alea fionga pa ia le atu tasi lau ava. Tasi lau tolu. Ele e pia na whailo atu ele esel tolu e le fale. Esel tolu te tia taavale. Esel tolu e le falfainga anuenga. Esel tolu e olunga le va aio i savai. E se tolu e o lunga le va o tutuila America Samoa. E se tolu e alu New Zealand e la ku e pakeko ngai tasi a lo tolu po fete e tasi a tolu la ngal mele le tupu ele to tasi tangata aia to e fa malo sia to fe a le atua o el na le to tele o tolu o ele le taru ma fo I teine matama le teine alu tama loa fai fi au pe alu tangata uma fa la to lova ia teine iti ma ia teine io ai mai sel nei vai tau au le lei uma peia ono fai atu ua peia o le tulanga la i mo meo apu I New Zealand. Haleluia o ina pula mai wa au le lei teine iti nei vai tau io tai ile tala tuspa ia ele fi alu ya kopo ia le angona mata no winga o le au le angostini pe fa pena ele o se fa pe me ma ila maka pe ai ia va tio na mata ele fia ia fa pena ale tu inga langona na wela tu lo eva ile tini New Zealand pe te va ise tini o le fale o lola le pe va el to fa inga no esse ala tilo aso uma ke le le mo sa me ai kilo I falling on the king wo o nei e fa lata tu wa e au tu amala u fa lata si me u ele o misi tu pel tina amal fa na au avel tine le sia wa matana I o la ngona tu e suilo tolu tasi a tolu o ti akono fa mo o ti akono ia ta itasi malana ba e to tasi ale upu fo ile utato e tasi le ba fa malos ile fa pe ati akona ale kalesia ke lo masuilo golu o lo walu ile kalesia ke ina golu ai fa ile skolu ya ile minga ya ile aba awol fo vale ile atua tangata uma fo vale ile atua haleluya sunu ile afi le fa metu sia te salonia le fa toa uma atu tangata wole fa longo ile upu ale atua fa salaina ila to ile atua ile fa salana le manufe aina le ti apolo ana fa ile atua ai ole atato wo ia ile fa salana le so sunu fa ta se itato ile afi mane pe ana sunu to lo uma ai le e fa ba ule afi e kangi mai io vi ia le mana ia lo na ngona fa pe ma loto fa maulalo tato o mai le tato te baba ia to ile tua mana fa mlianga mane anganga e tumu li salamo haleluya o ti akono ia te itasi malana vai to tasi
ia pule le leila lato i la lato whanau, ma o lato wa ainga. Ma o lato lava ainga, ni ngata ina pule le whanau, wa i whale leila u whanau. Ai le na o le whanau mai, ia ona tu ure il tina, ia pe tu uinis tangata, ia e ta whawhao tātou, a wha pe na le mesa i ei tama, pe i o le tina, le mafuanga le o le tina, e ngafa tau lima matamoiti, a oena steimi a te fwoi mai launga, renke oe wa ai aku i eilo wakari, ke oe o so aku, si a le tusa ia o si a o aina healu le mete lo toi te le te e si a fa pia sala la salo sara la salo talofa ma lole so i fua manuia ile aingo le fa tu nei tai au me na e tasi le ava ia pule le leia i la to fa nau ma o la to lava ainga ile anga le leio le atua ile ti akono malona ainga malona whanau. Hallelujah. Ia whapena. Lisi fo mea naia o le ti akono ta moiti aiba atunga ta moiti e sare me whaia le ti akono. Me na saola i louta mai aso e whasa una wala to winu pia. Ae sau a ole o ngā leanga ia pe asau mako whare le ftau ia tatia nā me ua te aiba ai o le teimine o lau whatonunga e whai ilo watari. Sorry. Ko anga ile loko. Ko angaile ma ko mea ngā ko ke iho ia tātou te whaia ma tātou whautua tu le whanau tu uloa ni ia leli a wā oe ua lei o na whai o le whai o le ti akono e whai mo i lātou lava le mamalu le lei ma le malo si tele i le whātua tua o loo ia ke riso Iesu e vai e leva tato wale ti akono le ana la unga i ai tau ai ma ala e la unga. Home ti akono wa uwa ia le langi wa matala mo uwa ia le atali i o le tangata. Le atua ma le atali i o le atua o lo nofo i le i tuto matau. Ale kau ai. Hallelujah. Aba i le moto o tangata o iutaia ato na whalongo longo i le la unga ti akono. O i Cornelio. O le sete whano. Te ilo o Filipo le si foi ti akono. Filipo le ana tofi fo ele bava ingo mea ai. Aya. Alu ta malo tala i Samaria. Ai fa ele nganga pa ia. Alu e va ai te ngata la le la aluanga e kasa. La e aluanga e Etiope. Alu e fa soa ia. Ti akono. Ti akono. Ni ia le li. O le alto fiu ero, vai. Tu va fonga fo. Hallelujah. A wā oe ua le lei o na whai, o le whai o le ti akono. E whai mo i lātou lava le mamalu le lei. Ma le wha malo si tele i le whatuatua o lo ia ke riso Iesu. Pe o fo ini fontanga e kalesi o i lātou ia whai atala ma upu. Me le tele tangata mo o fai lau tusia fai le fai lau kusia fa longo le ngore fai lau kusia lu e fai e kusi mo me fai ale kalesia fa so le yasa ne ribi talo talo le fai lau kusia longo kofinga hallelujah pe atato o ai tu ele o se i vai tau ni o fa ta i fai lau tusia se kalesia e le ngata in fai lau kusia fai umai me umano fai lau tusi e se alfai wal fai lau tusi la fai lau tusi e se alfai wal fai e tangata i e no fai sti akono e no fai fat fai e launga i tangata pe atu se malo pe apena fai e fai wal e leilea aleluia e fai e fai mo ila tau lava le mamalu le lei ma le fa malo si tele i le whātotua o loo ia ke riso Iesu. E mau e tangata ia ti akono, io e wha manu ianga e le wha pēr o le ti akono, o le tangata whainga luenga le ekalesi, tātou ma tangata whainga luenga e pe o le ti akono pe o ia mea tau e le ngā luenga wha emo me o me malo ia atu whail wha o atu whail tālai. Mea e au mai ini mea e whaale lei ai, ini mea ai, ini mea no fo ai, wha pēnā
ia le atua whaftai mo le whatalofa le ia, ia le li. Hallelujah, sulfa. O te tusi atu ia mea, ia te oe, o lo wha moe moe, au, o te vave alu atu ia te oe. Ai a whai, o te tua i atu, ia e ilo hai, la ua mio e tatau i le fale o le atua, o le ekalesia lea ale atua, soifua, o le poutu fo i lea, male whalangolango, male langolango o le upumoni, ia o le tala noa mai, whai atu le ekalesia, o le ute wha moe mo te alu atu, ia le wilo e paulo la oti, e le toi alu e se a paulo ma Roma, o tusi le tusi mai Roma, i le whalpui pui. La wilo le e paulo e le alu e se ia upu e salani mai ma upu e toi wha malosi atile mai e sau, ina ia tupu le fia i le ekalesia. La ia tau atu i eisi aso taunu mai le apostolo pe atu sai o le fina ngano le tu, awa ilo le apostolo, e le toi fo i mai. Ale fo i mai. Hallelujah. Praise God. O te tusi atu ia mea ia te oe, o lo wha moe moe au, o te vave alu atu ia te oe. E alan fia sau ia leo a mai tusi. E ua tusi mai. Aia, hallelujah, o lo i tonu al whalpui pui, o lo o lu ngā la lo. Hallelujah, winga leanga o tangata la tu tau whai e wha la tu te tau whai, a sheli leipe talofa, la via leli. O lo la tu tau whai e fasioti ma tau whai e wha leanga le au auna le atu. Ia leo a maila na tusi ma mai marona leo e tau mai o te aluatu. O te aluatu e whailoa i mautou. Wha moe moe o te vave aluatu i ate oe. I ereli. E a whai o te tuai atu. Ia eilo haila ua meo te tau i le fale o le atu. Ai a whai o te tuai mai ti mo te oe. Whapena fwele au ngani i ate oe. Tato i loa mea on tato whaia. Ai skido. Talofa, good morning. Hallelujah. Ia e loa ngā good morning, good morning, good morning. In the name of Jesus, we say hello, hello, hello to our friend Aiskido. Hallelujah. May God bless you this morning. Hallelujah. Ai a whai o te tuai atu. Ia e loa ila ua mio e tatau i le fale o le atu. E ua e tilo ia ua mio e whai ma mea uma e whai. Ia tautu ana mao e. Leo te le lua leo te mua le ti mo te o le fautuanga mo le au whai ngā luenga pa ia le atua. Lea la o te le mua le ti mo te o a o lona whai upa suma le whare waru iai a le weli ti a kono a tangata ngā lulu o ngā luenga le atua. Whai pula suma le whare mta upu e tolu, mua le ti mo te o mta upu e tolu whai pasu le whare wa iai o te tusi atu ia mea ia te oe. O lo wha moe au o te vave anu atu. O langona wha atupu manatu i ate oe. Wha atupu langona fia pe a whai e tau nuu le wha moe. Ai a whai e sau ta talo ta maa wha tau nuu mai le apostolo pe a tusa i malo whina. Hallelujah. O paulo le wei le teimi muli. O ana tusia le au mai. O ana to e tusia au mai i le ekalesia i Efeso. Wale ekalesia le le eiti mote o Efeso. Hallelujah, praise God. Au tusi la whawhaife au whaanga tangata o ngā luenga. Ia le whapena tātou wha malosia. Hallelujah. I ngā luenga lea, mala ngā luenga lea. Tātou te le whapea ame o le lotu lea, mala no. Tātou te le o tala ia se lotu o le tātou te tala ia Yesu Kerisu. We stand for Christ but not the loku. Hallelujah. Hallelujah. We preach the gospel, the good news. Hallelujah. For the kingdom of God, but not for the church. Ele ole lotu le tātou te tala noa, ele tātou te tala noa. Ele la le lei o le li. Ai a whai o te tuai atu, ia eiloa, ai la ua mio e te tau i le fale o le atua. O le ekalesia le atua soifua. O le poutu fo i lea, ma le lango le upumoni.
Ia, o le pautuna ma le langolango le upumoni o le ekalesia le atua. O le ekalesia lotu le ai. Nata lotu. O le ekalesia o oe, tina, tama, menata o le ekalesia. O au o le ekalesia le atua. Haleluia. Ia le li. Ale ai oe, ele ai se fa a pengaina, ele ai se tūlanga i eitonu le ekalesia. Haleluia le fai mai ia i loa me o te whaia lo no winga ia o le whialo whani ma le ekalesia o onga e mata ngō fie o onga e tu sao atu i ai mea tauna whai i o mea tauna alo ese ai i o mea i tauna wha maro losi ai ia whai taulanga i le atua i taulanga ese piano o watu tele o teimi taulanga e le na lo walu le lotu e whai sau taulanga le ai. O le tala tu spa ia lo walo fatu ma lo wanga le o taulanga ia siri o na fia ma ia ile atua. E perunta o pesuma le tolu a lo no fai upe suma le ono. O le alo fatu ma le anga le lei atu o taulanga fa pe fia ma ia ile atua ia te tatu. Hallelujah. Praise God. Ele fa pape sa mo lo taulanga ave ile atua ele o stato taulanga ile atua na lo loto. Na olo loto lai o ilu mo le tol te mea te tape na ina ali taulanga e whai. Lai sisila lea tua i o tātou loto. Amene. Afu anga nalfa mea tāwi tau te le whai taulanga i lea tua i mea mawafua aruna. Te le mana o in taulanga e whai i lea tua i mea mawafua. Te mana o ia sisila mai lea tua i le loto. Le loto ai loto o tāwita. Sisila mai lo loto. Ma lo loto ma o tātou loto. I so o se teimi e tā pēnā i lau whai ngā taulanga i le atu. So mo le ono, ua le ai fo i se tā ofi ese. Ua le ai fo i se tā ofi ese. Hallelujah. E sili lava le nei upulilo i le amio atua. Ua faali mai le atua i le tino tangata. Ua faalia lana ami o tonu i le anganga. Ua baaia e angelu wa tala ina atu inu ese. Ua faatutua tua i ai o o i le lalangi. Ua ave ina Ua ave ina i le manuia. Praise God. Ia tue whalongo le whai muli lea. Sumole ono, ua le ai fo i se taofi ese. E sili lava le nei upulilo i la le amio atua. Io lo tato ua langa ma le amio fa le atua. Hallelujah, o le upu. O le upu fai ata le lei fa pito talofa. Ia fa unu atu le atua i le angai maili nei tai au. O le upu, o ke riso o le upu fola, le upu le utino tangata ma le upu o lo tatou fai tau e pea i le ataimi ma le ataimi. A ua fai oe ma upu, hallelujah, e ilo e tangata o le upu, o le atali i ma le afine o le atua. E le ngana o le upu ma le ngotu a o le amio. La FML tuspa ia awana o le upu ma le ngotu, e le na o le launga ma le ke leo le launga ma le masau o le launga, aia, a o le amio. Mai mena o ia Elsaia. Alu Elsaia i totonu ai sau eva ai Elsaia. Feato ali fafo au mena e faina. Alu i fafo. Fa ai leo Elisaia i le hangi o le matangi. Fa pe ngale winga o le launga alisi. Pe o le palasi i la loa mea le alu o la launga i le malosi le. Vai pe o le hafi mumu le alu o laulaunga. Pe o le asio ma le alu o laulaunga. Le iwa aia ele o ia ile atua. Le launga la e whailo upoko ma lau waka mai. Vai pe na men titilo i elia. Le launga la e whau i o umafaufunga faul. Ioi. Ke ika ngaka a whalongo launga. Ioi. Aya, ai kwa esa mela o e ka ele, ai ko ele e aka le ia ka ngaka esa le mela fa ia tangata. To ate ia el fa longa tu le va me.
o le ala o mea nai fai ina, o le tali filemu, e li liu e se ina airi, na o si tali a filemu, fa filemu fai ngā, haleluia, filemu ala ula unga malau tal no, fa manu ia le atua i le loto o tangata, ia le li, o le nei upulilo i la le a mio atua, upulilo o mea lilo i o le malo le atua e le ilo estasi. Na o ila tau o e sa ili, o e finau, o e tau sinio, o e tau mawhai, o e tau vivi ai, fua ina e le atua. Tolu suma tolu tuli tusia Yeremia aron fai upu e tolu. Wala au mai. Mea te tele, mea whainga tā, wala au mai. Mea e tele mawhaia, wala au mai. Tātou wala au ile atua. Poto lilo lai whamail tusi lu a mōmol tusi a kolonito. Ma tā upu e lua alono whai upu e fitu. Walu ma le iwa. A ma tātou le ono fitu walu iwa. Le upu lilo nā le atua. E tuku e le atua i a te oe. Tangata sa ili atu i ona tuli vai. Le poto lilo e le ilo e tangata. Wa ana i loa e tangata. Fa mai ana i loa e tangata la tau te le fasiotia le alo le atua. Pe ana i loa e tangata. Aia na oea. Na o se te whano ana whai tala noa i le upulilo le atua. Whai atua ova ia le langi wava noa ma le atali o le atua i le ituta matau. Eisea. Sa ili le atua. Taimi o le nganga pa i o lo tato i aine i lava. Ua whaamanu ia mai le nganga pa i o. A mea tato te wala o tuitu i atu e tō ina mai. O le atu fua ina mai. Sa ili e maua i tato. Hallelujah. Praise God. E le to e tu i Yesu il fai to ama tu i tu i mai. Aya. Ua tato sa ili. E le to e tu i Yesu il fai to o la takai ama tu i tu i mai. Mai o se tatala, aia, o mai te imi a te i tātou, tu i mo tātou sa ili atu i leli. E ala i tātou tu inga whaalea nganga. Ua whaalia lana mi o tonu e lea nganga pa ia. E lea nganga, ua wa aia e a ngelu, ua tala ina atu inu ese. Ua whaatua tua iai o e, ua whaali maile atua i le tino tangata. Ua whaalia lana mi o tonu e lea nganga. Ia lea ele ngata ina whaali maile atua li tangata e ala ia Yesu Keriso. A lele wa awina mai, awina atu, awina ane, awina ifo, awina mai e lea nganga pa ia. Halelu ua wa aia e angelu ua tala ina atu inu ese. Ua o ole fe au inu ese. Ale wa tatou tau talai. Ale wa o mai ate i tatou. Haleluia. Ese matautia o le tu. Ale wa tatou. Fai mea aile wala aua le atua. Praise God. Asale ate i tato. Aua whailo unu ese, ua whailo unu ese, ua whailo olive vao. Hallelujah. Ma olive e whaapipi i le olive i le pongai o Utah. Praise God. Ma Utah ia. Vi ia le li wata ale anga i fuama. Ngaro sa le whaia o e masuli. Ai ona o Yesu Keriso. O le awao mea uma. Ele isi ngoa sili ua faa. Sili ina ele atua. Ua fai mea umama mea tua ili alofi o ona vai. Hallelujah. Whapena fo inta pena o ele atua. Whapena fo inta pena i tato. O te ele tangata e wa ailo iake oe. Whiwhiwhi ona o lo i whaamanu yanga ele atua i ate oe. Hallelujah. Whapena ana wawa. Tete mu mai satani ele kai mai iake oe se me whaleanga. Hallelujah. Ai se alanga e te tautala i ai. Anga e te whailo atu i ai le atua. Mane me whina ngalo i ai le atua. Hallelujah. Ua tala ina atu inu ese. Ua whatotua i ai oe oile lalolangi. Ua ave ina e i le manuia. Ule tano i ai Yesu Keriso. O le suafa ua whaailoa mai ua fia i ai le lalolangi. Ua tala ina iso staffa o le lalolangi.
Hau le suafa ua fina ngalo ma fia ia ile atua. Lei se suafa ua o mai ile ola le mole mau le tusia ngalo e ngale au apostolo. Mata upo e whaaro no whai upo e suma le tonu. Suma le lua. Lei se ngoa ua o mai ile ola. Wana o suafa o Yesu Keriso. Langi malelo langi. The only name that we receive life is the name of Jesus Christ. May God bless you. Whamanuia le atua ia te o le nei tae au. Iau fuafuanga ma upo o kalame whaatino le nei tae au. Anga le lei atu le atua ma nawa atu le atua ia na whamanuianga i le ataimi ma le ataimi. A o e ai. O whamanuianga mo le tangata whainga anue ngā le atua. Ti a kono. Io tina whapena le tato uo mai i o le pikopo. Hallelujah. Mau ai whamunianga mo le whaifi au. Le tapu e mai le whaifi au. Tapu e mai el ti akono. Tapu e mai el tina o i tato le au whainga alwenga le tangata fola. Le taitai o le au talavou. Le taitai o le aonga sa. Le taitai o tina o whapena. Ma tata e se tapu e mai i tato ui mea umai au ona o tato whaia. I mea uma e tau ona tātou sāwa wali mo tātou tu iei o tātou loto ma le fia ngā lulue manu o au o maile po ele mwhaito e ngā lue se isi au o maile oti ia ua e mwhaito e whaatino ina se ngā bena whaftaili nei tai au whaamanu ia le atua i lo wanga i mai ono suafa o Yesu amen e ma amen e ma amen to God be the glory forever and ever amen.